Sì. L'energia elettrica, Dio beato. Quando tirano un corner non mette mai nessuno. Eccolo! Lì, però! No! Next generation. Ma che cazzo fai? No, va a cagare! Dai che la prendo. Dai, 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 dai! Cazzo. Un attimo.